Wamwonyereje naho urabambaza. Regina. Nguyo. Regina uri vyitanguye vya wa muzungu kazi. Muzungu. Umuzungu rumwirabure. Silva yavuze Regina wo mu Burundi nimumubeshere. Twakoranye ikiganiro n'umumama raho bavuze umugore wanje men. ngo amubarire ngigituma amwise umukecuru. Umukecuru ngo babana na Silva. Bro, je nta kintu. Silva ari umukecuru. Toto ndogo ya Kenza waionesha. Ngaguma mutera inda Silva zitibuka. Neza Sauda muri Wakala TV kimaze imyaka 4 muri iyo myaka 4 umazemwe imyaka ingana nta mwaka ndana marayo Yesuwe lakini usiseme nta mwaka ariko ndayungukiyemwo byinshi gusumba babandi baba bayigize none Wakala TV kubera iki none abakozi bayo badakunda kuramba nawe nuri muri nyinshi mu minsi mike nuzovayo uronse hano hari amahera menshi ntugenda Unziba inyishu media murakomeye meze fresh muri good meze okay meze neza cyane no munsi ni anniversaire ya Wakala TV ikwije imyaka 4 ibayeho ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi rero je nka Jesus nabonye byinshi cyane bateguye babaze uduki ja arera hangiye he ahantu bariko baratekera imisosi hari babadada bamwe babaswahili kazi bazi gutekera bobo tugende tugesho eba ya bose ngaba sister mambo pa kamera Sauda meze neza meze fresh sana nta mukobwa baginya amasa je ndabaga ndiko ndakata nde yaba Silva numubona ngaho mana barajere Silva yabaganye inzigo no muzi inzigo nyinshi regose Silva nta kigongo agira kandi karize kaje gahene Silva ize kabi bari uraho wewe byabaye ibisanga lakini mita kura ya wapi afu nani waita yabavu ninde yabahamagaya oya Gabriel ambare ngo Sauda ari hari inyuma cavuga Sauda no mujama wanje Silva abari mu butumire Silva turimwo ariko no musi ni anniversaire kuri anniversaire barirukana abantu ni anniversaire yiwawe ni anniversaire yiwawe ivya mbere mwaradukoreye ko buratubesha ngo Sauda kagomba rongogwe tunatega sasa nimeolewa hapo nikutana niko anniversaire ya mere hapo ko kukazi hapa ni mwaka wako hapa ni kukazi none Sauda ndafise kibazo Silva kukata mifupa yote tuzokikata Aisha kata Aisha usabye mu kiganiro bashaka kwima yo aratinya ramika Aisha naraje hari iwanyu arazi gutamba ndabigutu waramubonye paka chini tuowe sasa mahari 50 million mwayi krize ya Burundi Noti ya mabingorongoro noti 50 Silva usisemi Aisha kwa papa tutasari unyeni Sauda Wakala TV mazi imyaka 4 ibayeho Wamwonyereje naho urabambaza Regina nguyo Regina uri vyitanguye vya wa muzungu kazi umuzungu rumwirabure Silva yavuze Regina wo mu Burundi nimumubeshere twakoranye ikiganiro n'umumama raho bavuze umugore wanje men ngo amubarire ngigituma amwise umukecuru umukecuru ngo babana na Silva bro je nta kintu Silva ari umukecuru toto ndogo ya Kenza waionesha ngaguma mutera inda Silva zitibuka Neza Sauda muri Wakala TV kimaze imyaka 4 muri iyo myaka 4 umazemwe imyaka ingana nta mwaka ndana marayo Yesuwe lakini usiseme nta mwaka ariko ndayungukiyemwo byinshi gusumba babandi baba bayigize none Wakala TV kubera iki none abakozi bayo badakunda kuramba nawe nuri muri nyinshi mu minsi mike nuzovayo uronse hano hari amahera menshi ntugenda Wakala TV hemba make none nk'ujewe noba mpembwa nka 500 cendo nka hantu ha 700 no ngicaye ikintu cyombuza kugenda sasa muna ma contrat zirahari
none cumuheba ngo kubera ngo wumvise amafaranga cumuheba kubera wumvise amafaranga umuntu arono tubaye kubwo kurondera ikise mahera ni noti insasa rero tiwejo canke hirya yejo Sauda ari ku isoko tumujana mapema yo babazime isinda amezi inda bakunzi ba Inyishu Media babazi impene ifisiki ifisinda Silva pasua hapa pasua hivi pana mubazi mvyeyi yo katoto kumbe nini zenye ragirinda katoto kaongonga alifisa meza ngayo haja kavuye kwanza muri spermatozoide haja kari nko mu kwezi imene akayabuka ari impene yose ninda biharire tora ikate mubazi imvyeyi Sauda mubazi imvyeyi yo Baba kuchoma mmekaniza wapi si? Kuchoma Sitaki kufanywa kiganiro. gani unjo Regina muri wanje ntaragira kuri kamera ibyo sinabivutse nzoshaka azoja kuri kamera yazoshaka azoja muri kamera nzoshaka ni wabishaka ni wantara rero bakunze Inyishu Media je ndabona ibintu byiteguye neza manager abe ntonkwegere ari intare yabonye inyama rega iguma yegeye sasa yikicwa ni yangu ntawe muyisangiye sabira babaje kubaga impene yo mubaga inka yo mubaga inka mwenyesha Media mumaze kubagiya twege nitwakwiza basi n'umwaka umwe nako bato mwinyisho twaragiye guhurira ahantu kotsa inyama je nibigeze bantumira muguno munsi bakotsa inyama muri Inyishu Media Silva ukawakutana eko iwe lakini batumie muri jena kesi twenyene gusa yari impene nini isumbi so butu wewe Sauda vugisha ukuri zijya nyama izo twari momoro nkizi ebwanga nawe tukote nzungurutswe n'inyama inyama zonyene zanane zari zigiye wabonye twari twakamanitse agahene kose kumbabura zanane Aisha usini huyu ni mda kupika maliza interview kuna wakiwa watu waingie mbele ya kamera kubarira abakunzi ba Inyishu Media basi batera uburoho kuri uno munsi urazi mwege mwatubeshe kera ara nko moto bari anniversaire sini anniversaire awakala anniversaire munatudanganya ubu ibintu byanyurega ntituza turavyemeye none nimba ndaguhenze uravyirabira rero no musi wasanga ahubwo ari wo kukurongora mukaca muvugana anniversaire ubwa mbere mwatubariye koma mtayajua Sauda kaolewa tena tanda na mikro agonzi wa Inyishu Media wajirani Sauda naolewa tokeni nje mkuje mkashuhudie azija musi muno yanezerewe cyane Sami yaranezerewe Sami pompom ngona nababariye nguja niyo ongogwa Sami sasa si ananitaka atakosa kusemaje anagutaka usanga ahora kwandikira mu ijo turandikirana nyene message zo kuryama nasanga ukamusinziriza canke ni wagusinzira hari ingorane yo birimo amakosa ari nta makosa hari kumbe nawe uramushaka nare toka mbele yangu nare toka mbele yangu urumva barabandikira Silva wumvise agakana ngo harabandikiranira na Sauda ni dume manake na Sauda na muta nona mushaka sumuhungu ntashima ashima mishagi abihebe kandi mwebwe abantu bose muri waka mwarabigishije ingeso mbi mwese inde niki umuhungu wawe sa mushikawe ko arkurarira bamuteye inda none sindiko ndamubarira mushikawe ko bamuteye inda je ngamuri bakakugirana none sindiko ndamubarira mwigishije ingeso uyu niwe se wabona nani nakayaga ahungu kamavuta yabige gatera inda mushiki wanje kwanza ko ndavyibuse ave nigira kwa heri Ndumiwe